Tau ntxim nyuam, ntau li ntau xwb na. Ntxas no dlaim tau ntau heev kawg nkaus ntxas no. Tsuas yog muab kiag xwb dlaim tsis tas li na. Tsis muaj ntses loj xwb, cov ntses me me no coob heev na. Muab tau ntau kawg. Peb muaj ib tug tij laug ntawm no, nws tsis paub muaj ntses, nws paub dej, nws ntshai ntshai dej ntub ko taw, nws tsis nyob zov no. Zaub kaum xuab no na. Ib pliag tsuas kuv lub npe. Muab tau ntau heev os. Yuav luag mus ib kis no na. Mà biết rồi, để có cái đấy trong điện thoại. Peb xauj li no xwb na, ib ntsis peb mam rov xauj rau tom ntej na.